Señor Eman mi conoce foi tempo mi tin 8 aña, aña 82 nee, ora cu no un biaha, dos biaha la acerca Watty pa subi lista di AVP, mirando cu nan tabat nan meta tabata mescos, pero den dos diferente idioma. E prome biaha el a bay pidi Watty pa subi lista, anto Watty a bis'é cu ta bon. Despues di un par di dia el a bin saca Watty, el a bisa Watty cu su partijraad a keure af. Y Watty di cune, Caramba, si mi ta ta sa, ba bin sin permiso bo partijraad, lo mi a bisa bo cu no. E siguiente aña tabata tin eleccion, el a bolbe bin saca Watty y el a bisa Watty, Mi ta bin bisa bo cu mi a bisa mi partijraad cu si nan nenga biaki, ami lo baha, mi lo bandona avp, bandona politica. Y asina e union ta a bini. Dje tempo ei m'a conoce Henny. Mi por bisa un hende hopi estricto, hopi serio den su palabranan, hopi organisa, anto y hopi, como mi splica, den cifra, tanto den voto y den cifranan di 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 financiero, tremendo persona. Amo a conoce un hende, manera mi a bisa, estricto, pero despues cu el a bandona politica, El a bira un tiki mas flexibel. Si bo ta un bon amigo di djele, e ta un persona e tin su parti humoristiconan tambe cu nele. Por ehempel, na 2017, tempo cu m'a drenta arena politico, m'a kies señor Henny Eman pa e introduci mi e anochi ey. Anto mi ta corda ora cu mi ta combersa cu Mike, anto m'a bisele, e di cu mi, bo sa, Henny a cabi pasa un periodo poco fastioso cu su salud. Y mi no ta kere, pero pasa cu e partido, so nos tin eynanan, anto check cune. Mi ta cora ma bay saca dje y nos a combersa casi 2 ora, unda el a conta mi hopi anecdota di dje mes personal, di dje cu Watty. Anto ora cu e 2 ora a pasa, cu nos ta sali, mi di cune, pero Henny, bon bisa mi ni si ni no. E di cu mi, si ta no, e du masha rato lo m'a bisa bo cu no. Hasta e ta un si. Y mi ta corda m'a informa Mike djesaki. Y 3 dia despues, Mike a gradici mi, bisa mi cu Henny tabata poco debil y awor Henny tin un brio. Dus, mi ta kere nos a perde un gran personahe. E persona cu mi ta corda na aña 85, el a lidera un team di 28 hende, incluyendo Watty Vos, pa e Aruba nobo. Un Aruba cu e tempo ey, lago a cera, 40% di nos economia bay atras. Den kada kaya, di kada 10 kas, 4 o 5 kas tabata bashí. Famianan a kibra, famianan a bai Hulanda, nan a bai Merka buska un pormenir. I den ménos di 2, 3 aña, nos por bisa ku ekonomia pick up i nos ta bibando den e vishon ku Henny a krea, ku awe nos por bisa ku nos a, nos por pasa tur reto ku por tin. So Henny a duna nos e ehèmpel kon ta pasa e retonan aki difísil.